Чӑваш Енри шкулсенче 140 пин ытла ача вӗренет. Вӗсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫавна май шкулсенче пӗр сменӑпа вӗрентес тесен хушма вырӑнсем кирлӗ. 2024 ҫул тӗлне вара республикӑри ҫулталӑк ҫурран аслӑрах ачасен пурин те садиксене ҫӳреме майсем пулмалла. Ку енӗпе те регионта ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ хула микрорайонта шкул ҫӗклеҫҫӗ пулсассӑн Ҫӗрпӳре 240 вырӑнлӑ ача сачӗ хута яма хатӗрленеҫҫӗ. Ку виҫӗ хутлӑ садике пӗлтӗр тума тытӑннӑ. Аякранах курӑнса ларакан пысӑк кермен шӑпӑрлансене йышӑнма хатӗр. Пӗтӗмпе 12 ушкӑн пулӗ кунта. Ачасем мультфильмсем ӳкерме те, аграри енӗпе лаборатори ӗҫӗсем ирттерме те пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне лего-студи, робототехника, физкультурӑпа музыка залӗсем, медицина, апат-ҫимӗҫ блокӗ, бассейн тата ытти те пур. Тӑван халӑхӑн пуян культурипе паллаштаракан кӗтес те йӗркеленӗ кунта. Малашне ачасемпе, вӗсен ашшӗ-амӑшсемпе пӗрле пуҫтарӑнса татах та интереслӗ авалхи экспонатсем шыраса тупма тӑрӑшӑпӑр тесе шутлатпӑр. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче вара ҫакӑнта занятисем ирттерме пуҫлатпӑр, ачасене чӑваш историйӗпе, культурипе паллаштарас шухӑшпа. Пандемипе ҫыхӑннӑ лару-тӑру вӗҫленсенех шӑпӑрлансем ҫӳреме тытӑнӗҫ садике. Ҫак куна, паллах, пепкеллӗ ашшӗ-амӑшӗ уйрӑмах кӗтет. Ачисем шанчӑклӑ алӑра таса та хӑтлӑ садикре пулсан вӗсен чӗрисенче лӑпкӑ-ҫке. Ҫапах та ҫӗрпӳсене хумхантаракан ыйту та ҫук мар. Пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкула 1966 ҫултах хута янӑ. Паян кунта пин ытла ача вӗренет, анчах та 54 ҫул каялла тунӑскер самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Юсав ӗҫӗсене ҫулсеренех ирттереҫҫӗ пулин те вырӑнӗ сахалтараххи пӑшӑрхантарать. Ҫавӑнпа та юнашар хушма ҫурт купаласан ҫивӗч ыйтӑва татса пама май килӗ. 2025 ҫулччен пӗтӗмпе Вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енри 29 шкула тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Ҫав вӑхӑтрах кӑҫал шкулсем те ҫӗнӗрен хута ямалла. Вӗсенчен пӗри федерацин Атӑлҫи округӗнчи чи пысӑкки Ҫӗнӗ хула микрорайонта вырнаҫнӑ. 1600 вырӑнлӑх шкулта халӗ шалти юсав ӗҫӗсем иртеҫҫӗ, оборудовани вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫак шкулта инклюзивлӑ вӗренӳ ӗҫне йӗркелесшӗн. Ҫавӑнпа та ачасем, инвалидсем те, аутистсем те ҫакӑнта вӗренсе хӑйсене спорт енӗпе те тата ытти тӗрлӗ енлӗ пултарулӑх енӗпе те хутшӑнса хӑйсене аталантарма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку пӗрремӗш самант, иккӗмӗш самант ӗнтӗ калас пулать. Ҫавӑнпа та эпир пӑхрӑмӑр паянхи ӗҫ йӗркевӗсем мӗнле пынине. Пӗтӗмӗшле укҫа-тенкӗ те тата ытти япаласем те ҫитсе пыраҫҫӗ тесе калас пулать. Пӗтӗмӗшле ӗҫсем йӗркеллӗ пыраҫҫӗ. Графикрен юлнӑ япаласем ҫук. Укҫа-тенкӗ те ҫителӗклӗ. Темиҫе спортзал, вӗренекенсен ӳсӗмне кура ик бассейн, стадион, шкулта вӗренекенсем ҫеҫ мар, микрорайонта пурӑнакансем те ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме пултарӗҫ. Ҫӗнӗ шкулта самбо спорт тӗсне те аталантарма палӑртаҫҫӗ. Тем пысӑкӑш акт залӗнче уявсем ирттерме те, пултарулӑха аталантарма та майсем ҫителӗклӗ пулмалла. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче Ҫӗнӗ хулара пурӑнакансемшӗн ҫӗнӗ шкул уҫӑлни ҫав тери пысӑк парне пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев.